Tania, o a mai ʻoe? Fialolo. O le a foi le mea ua tupu i le teine? Ai foi e i ai se mea i le fiafia ai. Tania! Tania! Se alu e vaai. E alu ʻoe. O le a le mea ua mamafa i le loto o le teine? O fāiga nga o tamai tēneti. O le fia faaliliʻi ia. Se aua le popole fua i ai. Se kauga e alu e vaai, po o le a le mea ua tupu. Se alu ia. O le a le mea le alu ai ʻoe? E leaga e le fia faalogo le teine ia te au. Ona ia o le teine, ia o oe o le grandma. E fetaui lua tala pe a lua talanoa. A faapea o lena e te popole i ai, ona e alu lea e te talanoa i le teine. Ia, ae faapefea pe afai e i ai se mea o gaga i le teine, o aumai se kama faagaga i totonu o le potu, a? Na o si ou alofa i Sigalii. A ea, vaai, a e iloa ua i ai se mea o tupu i le teine, alu e talanoa i ai. E leai se mea o le a e fefe ai fua e talanoa i le teine. E leai se isi e fefe. Tania! Tania! Ae faapefea pe afai ua i ai se mea leaga ua tupu? Leaga? O le a le uiga o lau tala o le leaga? Auoi talofa sia ka kama. Auoi sa ia lako i telefoni. Se matuai e faaoso mafaufauga leaga tele. Se tuu ia,